Ngoni suka camping mar nda ada peralatan outdoor? Napa dia, Kaum Bumi Outdoor. Di sini tersedia samua peralatan outdoor lengkap, mulai dari tenda, sepatu, matras, carrier. Kong di sini depe biaya sewa itu mura-mura, guys. 25 sampe 40 ribu yang kondisinya itu, guys. Di sini le ada jas hujan, headlamp, hammock, buff, nesting deng depe kompor tentunya, tripod deng ada hydro pack, guys. Jadi guys, ini kita ada mo sewa for mo camping sabantar. Jadi ada ini tongsis, guys, toh. Ini tenda, ini tenda, ini ada jas hujan deng apa kok depe ini, buff. Karena kita punya so ilang. Baru ini ada sleeping bag, kita sengaja ambil yang mini, toh. Baru ada ini tampa dudu kote, kang. Ini tampa dudu, guys. Tampa dudu, ada ini matras, ada headlamp dengan apa kote depe nama ini? Tampa momasa. Ini depe nama ada sih depe istilah. Kadang kita so lupa depe istilah apa. Jadi itu, guys, jadi kalau ngoni mo camping atau mo nae gunung, kong ngoni pe peralatan belum lengkap, boleh datang cek di sini, guys. Jadi di sini lengkap samua di Kaum Bumi Outdoor, dia ada di GPI, guys. Jangan lupa gas.